Hai nanggung, bantuan dak katek, makan dak kini kak. Nak meli dak besen kini, nak mencari dak pacak. Apa harapan untuk masyarakat ke pemerintah? Minta bantuan. Bantuan berupa? Sembako. Bangko, eh? Sembako tu penting bagi ayo dalam, ya. Dak katek jualan, wong dak pacak nak bejalan, ayo dalam. Kalu dampak bencana corona? Liwat. Liwat. Ya. Kalu banjir. Banjir, eh? Jadi perlu bantuan banjir. Bantuan banjir. Ya. Potong dak, begawe dak, dak pose, makan dak. Harapan untuk Ibu ke pemerintah, Bu? Au, nak minta bantuan. Coba. Apa dibagi? Bantuan berupa apa, Bu?